Kiping alanglitum kevang apot, alanglitum aphan suri suri akardom pi-iklo, kardom. Pini nelitum ta channel aphan kehang nangkok aputhak lapulo, hala nelitum Inglongkiri KKCA havar amei along masapso alam ke kedokok aputhaksi nelitum masapso dak dik dak sai dokok. Lasi ahokpet abang ke aphrang neli ladak Inglongkiri Sport Committee alongsi neli longle hang damlo, neli la KKCA along neli amei pulo, havar amei pulo. Neli amatsi damsi longle chiri hini nangpitu pu pen neli hang damlo. Halaso kehang dam along neliphan president abang amei pulo halata neliphan nangpilo. To pudangsi kemesen akam itum methang nim aphan ijutang jubat kadokave kimi phun masi nangtum keklem apot, kemesen asai apot. To kimo athe dak ke itum ho kecheng ahut pen ta wak NGO along itum allotment ke-en ahut ta dak ke development alongle. Mo ta development ke ajat akimi asai sitame itum dak keklemji adim lo pusi halaso ta nelitum chingvailo, kadokave pen la football committee pen halaso neta football committee along neta membership dodunlang. Lasi halaso pensi nelitum chiparailo, anke non aphi abang neli la havar amei pu along, Inglongkiri havar amei pu neli cholo, lapen dak alongle ta neli hang damlo. Halaso kehang along ke alanglitum aning thirjir pen nelitum aphan nangpaklem nangpedam long. Kopi tong non kamatha cholo ne, non abang ke alanglitum, dak abang ke nelitum football committee ta daksi nelitum kedolo, lapen nelitum daksi rong ta kesenglo, apot nangtum abang ke nangpek thekthelo pusi nelitum aphan nangpekok. Amatsi nelitum abang ta nangpek nangji, ladak ke nelitum ta arni ke-ong pensi nelitum ta ha 19 ahut pensi, 2019 ahut pensi nelitum ta hadak hemtun chukim damlo. So hemtun chukim dam pen ko-an aningkan ne mephun me-et dolong bom tangdetlo mati. Anke nelitum ta hadak longle chepasurlo, sir Tuliram Ronghang si nelitum aphan tangka nanglodun suri phoket ne, nelitum aphan nangrapdunsi, nelitum hadak field ta chepasurlo, football ta nelitum dak pathulo, ahemtun nelitum chikimlo. Non thurnoi pu ke nelitum ta iring tungdetlo. Amatsi non abang ke nelitum aphan thurnoi pulo, amat nelitum ta lapu ke chokche, thurnoi pu akam nelitum ta dak nim aphan, jutang aphan, kuru po, kuru pi atum kepangrum ahemtun lake, nehem ta kali, nanghem ta kali, kadokave hem ta kali, lake rat ahem. Amatsi neli pubomlo, pubomlo, alangtum abang ke kroikredetlo. Lapen ako rong asar ta neli pangrumlang. Rong asar bang prit soksi ne do. Nelitum hadak pangrumsi lapen achingvai dinlo. Sitame alanglitum ke lapu ta kroikre. Nelitum ke dak ke pek thekthelo. Nelitum ke dak rong pangdetlo pu nelitum ke pek thekthelo. Pu amatsi chikroikredetlo. Kroikredetlo amat neli ta pu rong asar pen ta kadokave pen ta chingvailo, alangtum pen ta chingvailo, song nu pen ta nelitum chingvailo, neli phong thom pilo chingvai, amatsi chiton un-edetlo, amatsi non abang ke dak abang apor abang ke ahormu-et abang ke hem me kecho pen non kevang pekjam abang ke lalo. Hadak pen neli ta unji mene, chingvai chingsai pen alangtum ta ning chirui doji mene, Thengbeng Miji atum, Dhoneswar Bey, Binong Engleng, dak Rustom Kramsa, lahai atum pen chingki-olo, chingki-olo, chingki-olo ta chimili detlo. Amatsi non abang ke pu ke chokchelo. Anke havar atum la nelong nangkechiklem nangkecherapdun atum an abang ke pu kalilo. Itum ke chingsai chingvai un-edetlo dak ke. Itum dak tiripi dokok apot, tiripi along chedam nangpo, amatsi tiripi along nangchethanlo. Itum akuru po abang nang ingsai nang ingvaidunlo, kadokave kosonsi klem ma kedam ma pu aputhak along. Non abang ke Thengbeng Miji abang ke kuru po aphan pipine nangdam nang sorsa thap tangho ajat tangho pu nelitum ke labang phun kechilo ke chini un-edet mati. Amatsi non abang ke Thengbeng Miji abang ke nelitum akuru po aphansi nangkether pi ason lo jo. Pu nat havar Inglongkiri havar vangri, Inglongkiri havar vanglo tangte nangphan nangtheklonglote nelitum ke kopine nangklem, nelitum aphan mo adai nangpuri. Puson nangkachetherlo pulo tangte kuru po ta phere doklo mati. Amatsi anke non abang lata dam nangkoklo, SP along ta dam nangkoklo. Sir Juni along ta dam nangkoklo, chethan dam nangkok mati. Phere dok mati jok. Ipran nang-endeji mene, wala nangjuiji. Lasi neli ahin pen kachiningri abang ke lapuson, imethang nim isi, ijutang isi, aron barim isivet along ke, lapu-an ke nangne ma pu neli ahin pen ke. Kachether ilitum kachehap-i ke, nim lo ilitum keklem atum ke, kachether bom mati inim pusi chepareng theklang. Lasi nim cheparengji putangte aphrangsi ining isi, ingthin isi dosi, ihavar isi, ihapar isi, dorapet, thakrapet. Alongle ta kave pu ta kali mati, alongle ta do mati. Nelitum just kehang nelitum ke chiri pho-et. Alangtum along alongle loksi kom chiri thomkep ne dolang, lai neli masi thekdunlong pame mati. Hadak nelitum football committee pensi kehang mati. Lasi alongle do tan. Sitame ladak development pangni adim lo pu abangsi keme asai abangsi keklem pule non abang alangtum rong pangni lapusonsi non a-problem pavangji si nelitum mane dak kethonoi dam. Laso kekroi thekthe ajoinesi, alangliphan nangkachethan ajoinesi pini Thengbeng Miji atum patumi het, alangliphan pinangan phone pen alangtum chetherso do pusi pu. Lasi nelitum havar amei pen ke lake Purupo aphan ke nelitum ke lapuson kether ke nelitum havar, nelitum Inglongkiri havar det kelelo. Nelitum havar 125 do. La-an sitame nelitum ke labang ke Thengbeng Miji aphan nelitum lason abang kroi thekthe. Lapuson kechether kechehap abang nelitum kroi thekthe. Labang ke alang Thengbeng Miji aphan ta neli choningri ponlo, lason abang non kevangji alam abang ke ning keme pen, ning chirui pen, isivet ning isi, jutang isi, aron barim isivet kedo nang pu pensi ning chirui asonte me-oji pusi neli Thengbeng Miji aphan abang choningri pon-iklo. Lasi neli lam ton bari kabo. Kardom. Oh, chuni. Aram nyut tabitung san. Papen. Apor yang pen kili pen. Non chingki longlo. Lasi neli kepuri abang ke, nelitum KKC havar amei keseng ke nelitum erong det pu kali, halaso rong 17 agaonbura chingvai-et chingsai-et pensi KKC havar amei ta kesenglo. Lapen Karbi Recho an ta nangsunlo, rat det ta chetolo, program ta bilonglo. Lapen alangtum aphan mesen nangji pusi, methang methang amonit pusi chingvai bomlo. Sitame alangtum abang ke kangsami kali, keso chevang bom. Rong asar kadokave kepangrum ta chingvailo, rong asar ta rong 13 agaonbura halaso ahut chedon sarlo, dak KKC hem cheparjap thunoi pu nangpulo rong asar atum anta. Sitame Inglongkiri Sport Committee atum abang a-meeting pajutji si dam-et. Kedam-et, kekroisi kedam-et ma pulote aphi abang ke nang ahem si nangchothu. KKC hem abang ke pekpek thekthe. Lasi alangtum dobom ta alangtum alongle kali. Lake nelitum alongle ta kali. Lake forest alongle. Si wak NGO pen cheraplo, dai allotment hanglo, lasi kadokave havar pen cherapsi keklem kedamlo. Tame halaso ahut nangpudun mene kecheng mesen nangpudun nangji. Tame kopi pu halaso nangdodun kli. Halaso nangcherapdun. Kopi pu nangcherapdunlo. Non aphi abang ke pek thekthe, ahemtun ke kaike det ning apotlo. Lake methang ahem kali. Ilitum Karbi aron barim ahemtun apotlo abang ke. Ot-edet nangji apotlo. Lamsam lamdok pen chingki bomlo ta un-edetlo. Alangtum abang ke pitong kematha ne. Aning keho pitong aning keho ne labang chininedetlo. Sitame lake pudam pulote nelitum KKC havar amei keseng la erong vet rong liet arong asar aphan le kelang pok kalilo Inglongkiri Sport Committee ke. Rong 17 agaonbura aphansi langtotsi keklemlo. Lasi lason abang chokche, lasi Thengbeng Miji ta ning chirui kevang aphan kosonsi kangsami ma, pen binong len kosonsi kangsami ma kevang ma, lahai si chingvai chingsai nangpo. Si lamthe la-an lo. Tangte la. Laso alongle nanglitum non chelong nangji pu ya lo ma, mate non tiga to ma. Nelitum abang ke laso alongle abang ke chiri pho abang ke chelong nangpo. Athe alongle kave pu kali. Halaso nangpeklo. Halaso alongle kedokhor ke ingnam saidelang. Inglongkiri Sport Committee ta senglo, sitame dokhor kelang. KKC si kadokhor, dak ingnam saidelang. Sob do JCB patong pen, sob approve do he. Lake rong asar an chedon sar se akum ibilo mati. Ke non aphi abang ke rong 17 agaonbura aphan ta langklolo isi alam abang ke. Nelitum pangrumlo, ingsamji mane pusi rong along pangrumsi chingvailo. Sitame alangtum abang hedi kroikredetlo. A-meeting uje kodamjuilo. Anke ako nangchothupi. Lalo he. Hela Inglongkiri havar amei phone arjulang. A Thengbeng Miji kaningje abang ke je, laso alongle ke pek un-e pusi pu. Mane, sunpo rong kesengtang alongle pusi pu se. Laso apotsi pek pon un-elo. Laso aputhak ke non pamoi hedon nang japakranglo je, kurupo pensi lam kedopo. Si laso aputhak abang ke kurupo pen kachepho, personal jongjong kachepho pensi laso ahem kepri pulo nangli pu ma. Labang la jongjong mon kalilo. Ini non kaitek chon, nelitum nangkachethansi, la nangrapdun tha solang ke po amatsi alangli abang nangkerapdun la. Ma non nangkerapdun abotor abang nangphan ta nangrapdun dat lapulo po, latum kamatha. Lasi alangphan pipini putha berat ho. Ko kuai dia ke vangri no, vanglonglelo. Jongsi vangdet te nangphan, ke nelitum aphan ke mo api apap nangpuri, adai nangpuri. Jo lapusonsi alangphan kether tang. Lasi nelitum ahin meke kurupo bodi nelitum ke. Nelitum ke hadak havar amei dolo tangte kurupo ke nelitum chehang vek nangji, la along pensi nelitum BDC ri an vek nangji ke. Kosonsi pu rang te, pu rang si by chance pulote alang aphan pathilo te, komat la adai ke nangji. Nelitum pen ke si alang kethi nangji pu ke lahai kam alim mati. Lake lahai abang nelitum kroi-un-e. Lasi hengbeng nangji pu sa lake nelitum kroi-un-e. Alang inene lake kaningje tharlo lake. Lake ning nangji ningje nangji pu akam kali, ilitum methang Karbi ta methang iman chelang nangji mati. Chinghon nangji mati. Ining chirui ta chipi nangji, ining jangje ahut apor pu aling ningjedet pu aling kali. Puthot ining chirui ta chematha pen lata matha nangji mati. Lasi nelitum ahin pen abang ke longle abang ke chelong vek nangpo. Athe kechelong vek nangji pu abang ke lalo. Athe nelitum ahem tundet ta kali. Ladak Arnam adoan do dak. Nelitum than phot ne than throk ne hadak keklem do. Inglongkiri athan nelitum keklem, Inglongkhe athan nelitum keklem do, Longbinjar athan nelitum keklem do, hadak Disama athan nelitum ta keklem do, Mijung athan nelitum keklem do. Halaso adoan adopat ke, hala ke Arnam adoan mati, Arnam adim mati. Lahai ke alanglitum langpik langjor pulo ke, Arnam ta dindetji mati ason ke. Lasi nelitum abang lake kroi dikthe. Labang ke alang. Nanglitum akurupo aphan nangketherpi aphuthak nangtum kopine la kachekahajat, kacharjak dam dolo ma? Mane SP, DC lahai atum aphan, so kejokji aphan. Non ako nelitum avelang. Non ako nelitum chingvai. Alangtum pen ingsam, non ingsam nelitum. Latum pen chingvai la. Neli chingvai dam la. Hini aphan kehang mati. Si nelitum chingvai dam lang, alangtum pen ingsamjin pulo tangte alam avelo. Jongsi alangtum jongsi ako suluk sodak pensi keklem thubom lang pulo tangte, bang nera depret ke ili ta pulo kachechak dun bo ke ente. Te la mentu aningkan mane mentu arni si la nangtum hadak ahem me kekai lo lake. Kefree lo. Ni la ahem kekai he. Ahem kekai abang neli ta ning avedetlo ke, men by heart abang avedetlo. 2024. Chuning. Hala abang atarik abang neli ta ning avedetlo. Laso neli chibong sai sai ma, lahai ketok ta ave, ya ta ave, masi chekak kuno mati. Amat hala abang neli ning avedet neli ta. Te hala hem me kai nangtum kachihumri dam avedet ma hadak. Dolo la, lahelo hala nelitum la rong asar kehang helo. Athe nelitum la rong asar hanglo, athe nelitum dak nang hem me kai pio ta nelitum ke chikim thupo pen nelitum rong asar atum hanglo. So, bang 16 rong asar hanglo, bang 13 chetonglo, so bang 13 gaonbura ta pulo. Lake keklem nangdet adim apot. Kadokave ahemtun, ahemthe tangdetlo apot ladak ke chikim thulo. Hala atum abangsi kroikredetlo. Amatsi nge chingsai dik sedelo chingvai de chichok ta methang amuli vangsi, me si, lin si, lokai si, jo. Amatsi thekthedetlo mane ingsamjin nangvai dun tha pu abangsi, nelitum ke churi bomlo. Pen kurupo along non chevanglo, nangsai dun tha to. Nelitum dak ke chithekthedetlo, chun-edetlo. Ko nangsai dun tha, nangvai dun tha. Nelitum ta hadak rong bera si, rong thak si, chetheng nang, chichok nang puta, kopulo ho. Emethang a-Karbi angsi. Ako nang ta kalilang don rap angsi, emethang. Thengbeng ni ason ke neli ke, neli me hai apok etlo. Neli ni, a-TBC asopo. Kopuson lo. Kachethengpo, kachichokpo. Nelitum chichokpo, hala neli nangchiru nokpo ke. Kalima. Alangli nephan nangtheng puta koson nangke-otpo mati ho. A-ong lo. Koson de kopulo. Si neli abang matha theng si to, masi nangrap dun tha to. Nangkerap dun abang do ma si, kurupo along chevang pen atum kiri lo apot. Atum ajat nangsai nangvai dun tha alam lo. Tangte hadak arong asar lapen nanglitum le Inglongkiri ahavar amei atum pen chedon sar pen ke kimponlo. Seta thengbeng meji abang ke padulong dia asonlo mati. Asonlo. Lasi laso aphuthak abang ke mane thengbeng meji kopi kematha pensi kipilo mane ke aron barim ingtang den na pu kematha pen tong kipi ma mate kopisi kematha nanglitum. Chinine detlo, sitame alangtum kematha abang ke chini un-edetlo mati. Sitame alangli son un-edetlo mati sita. Lalo jo alam abang ke. Hadak ke kefree dam ahem ke jongjong ahem kali. Kali lo. Kesi itum havar amei ahem. Rong. Tame la kopi pusi la jongjong nangtum akurupo aphan la alangli attack de, attack rong. Labang chininedetlo kopi apot la neliphan nangrap dun tha pu apot tong alangphan ke attack de ne pini, laso alam ta alangtum jibong de ne pini abang neli ta la-an abang chini susi det. Mane alam kachephocheng ke thengbeng meji lapen nanglitum havar amei atum pen. Nelitum. Lapu aja. Thengbeng meji ta kali. Thengbeng meji ke ta hadak football committee lo non secretary lo. Lasi alang si kaningje pulo alangtum le isi committee dolo. First neli ta dodun lang. Laso committee alongsi nelitum longle chohanglo. Laso pensi non klem rappetlo. Amatsi non abang ke alangtum abang nangpaklem longle dolo. Nangpekdek thilo ta ke alongle avelo. Nangtum ke kesi ke chepon dolo. Dak abang ke alongle komsom lo apot nangpekdek thilo puko. Anke la doan pine si akli de man nangtum hem chikim laplo ma? Ahem ke non chikim lo ta dode la. Arayam si dolang hala non dora ding dolo. Tame la non la nelitum chepasur vong adim ke Dodela, ahem hum do cheke. Ta thengbeng meji komat amonit lo lapen konat amonit lo? Nelitum havar isivet lo. Ni Rongber Rongthak lo. Ke neli tha lake, neli mahai ta, neli mahai la Rongber Rongthak lo, Karai Harai lo. Kopi asong si la alangli? Asong ajat ta klemkle. Ili pu la contract so pini la rat along si pu chelang bom jare, lasi long. Song chelang bom sa. Ajat ta klemkle. Nangtum kachingvai ahut mane, thangta mane pulo nang kether so lahai ave pu? Nelitum aphan bang ave. Nang kether pu bang ave non make. Tem pen si pu sane. Alam si kroikre lo, aparty pen si kroikre lo latum. Thengbeng meji lo, Dhoneswar Bey lo, Rustom lo, Binong atum lo. Dolo jak Jakong dun dolo, Dhorom dun dolo, latum mang si di kroikre lo mane. Ato a committee lo mate, football committee lo mate. Ke non pu na bang ke kisena purusa na bang neli samai phulo mate. Latum amai phu bang lalo. Dhoneswar lo. Ke Binong lo. Ke la hiri lo. Thengbeng meji lo. Thengbeng meji lo, secretary lo. Lapuson ni. Te nanglitum bang plus bangso anon kevangji laso ahem keparjapji aphan nanglitum komat aphan si chokha dam bang? Akha thai udah lo tiyo. Hato mang nak pakim longledet, nelitum kekim nangpo pu api kita simbur ta nelitum chetar damlo. Chekim thupo pu. Engkala ta bang ke asimbur ta bang nangphlokpi jo. Bang ke sak chu hap hap. Dak lahai nang bonai tabi. Tuan pulo ke jipon pulo ke. Tina ki thuli thore la jo. Hadak rong asar atum ke pisi nangpudun? Rong asar atum ke lalo la meeting hang si vangchot mati halatum ta. Ini ke vangvedet mati. Ke la ini meeting ke hang bang bang ke chikimo. Dak ke kadokave ahem tu nangdetlo pu la ke chikimo. Meeting ke kadokave ta nangsapulo. Rong asar nangsapulo. Non ta neli asuida van ektak do ke kuru pulo. Nangsamit lo. Latum ke nangkroidunlo. Kopisi latum ke kroikre nanglang ma. Pirthe alam ke jat ta dopo sitame ladak ke itum turu kola atum kedoji adim. Itum dak kecharliji lun tumu kecharli adim le. Kopilo lahai kematha nanglang lahai atum. Kimo ipo pu nangpuji rong asar atum. Tam latum ke la meeting jute te ako ta pu ni mati kan tu ahem ahem arong arong bokok mati. Jadi itum si dak committee atum si odong po, jana atum agi ya. Apa le kachechok asai, kachetheng asai, lapuson mandet mat, nge nelitum ke. Ini dah lah. Nangtum te labangso ahem kachekim aphan non lahai agangbra atum aphan nangtum kachingki damji lapuson matha dolo ma? Nelitum ke akenangsot lo pa nelitum ke mathalo. Nelitum ke ako kachekim aphan nangpo, pasang ke nelitum ke rong asar atum kadokave nelitum ke chehang thupo, chingrum thupo, halatum ke chehang, chingrum thupo, chingvai thupo. Non last chingvai thupo. Lapen si ini putang ke yang pagi sonda. Ini matha nangkokpo. Chingvai padiphim nangkokpo. Di. Kroi masi kroikre ke latum ke. Kopi lo matha ni bang kroikre ke. Laso alam lo ti, mane itum ke. Paramparik pen kroikre pati di tu nangkokpo. Klem nangkok. Kaprek song kali mati itum dak. Laso alam lo. La methang mata aron barim lo ti. Karbi phajo atum lo, alanglitum methang methang mata. Kadang kadang nangkok. Lapuson manda.